Шумбрачи, вечкевикс оят! Шумбрачи, вечкевикс ялгат! Течи минь аштетяно пек покш таркасо. Течи минек Сашань марто ойменек кенярдыть, морыть, тесэ нармунтне морыть, зярс музыкась тесэ морась. Ды, Саша, мезень коряс минь тезэнь сынек? Течи видьстэ меремс, аштемконь кевейксэце чи минь пуроминек Пазялго велесэ, кона ашти Пенза ёнксонь Бессоновской буесь, а те корты седе, течи карми тесэ ютавтовомо эрзянь покш чи, и чисяк паро, и весе мельтне-арсематнеяк парот, и течи тесэ карми ютавтовомо покш чи, козонь пуромить ламо эрзятне, сынь кармить ютавтомо озкс, тешкстамо, ваномо эрьва кодат ды кунсоломо морот, и мон арсян, течи алкукскак покш чи, конась пуроминзе весе эрзятнень те таркантень. Ялгат истя, истякак, минь Саша марто пек куватьс ученик течинь, диван течись сон сась. Тесэ минек эрзянь ойменек, эрзянь ойменек Саша марто минек морыть, тесэ нармунтне морыть, оймесь моры, весе морыть. Ушодтано Ушотано течинь арсян аль пек куватьс карматано. Оля, ван тон васенцеде те таркасонть, Да, кода да, мон да. содан, ёвты, кода тонь ваны мелеть арсемат? Ой, Саша, монь мелень арсеман пек вадрят, пек парот, арсян течись монь, монь, монень юты алкуксонь оймсемакс. А Мезе, тонь мезе, мезе тон учат те покшчинь эйстэ течи? Мон учан покш, покш мель ёжо, теяк вадря, ды ламо вастовомат. Те паро. Мон арсян весь тонь мельтне арсематне топавтовить лиякс а эрси. Паро, паро. Саша, а тон э, уже зярыя раз тесэ. Инескеть ёвтыка, кодамо тонть мелеть? Минь ялгат Пазялго велесэ аволь васенце, дьяволь омбоце, дьяволь колмоце дьяк, минь тесэ улинек пек ламо, секс мекс покш эрзянь читне ютыть алкукскак, Покш эрзянь ломань марто, ламо эрзянь ломань марто. Тесэ ули алкуксонь эрзянь ойме ды тесэ васняяк пурныть сеть ломантне, кинь ули мелест вастомс, кортамс васняяк эрзянь кельсэ, марямс келень ды содамс, кода тесэ, Пазялго велесэ, ломантне ванстыть эсь тиринь келест, культураст, кода кортыть вишкинетнеяк, покштнеяк, кода сынь морыть ды кода сынь кирдить эрзянь коронть, эрзянь мелень ды весе се, мезесь сюлмазь эрзянь тевтнень марто. Течи минь ютавтано озкс! Инешкипазонтень. Ёвтатано поздоровт весе сыцятненень, конатне тесэ течи кармить ды кенярдан, течинь чись юты пек парсте, секс мекс ломантне тезэнь сыть аламонь-аламонь ды кеман, течинь чись юты сехте вадрясто. Паро, Саша, мон тонь марто пран ве мельс. Ялгат, течи арсян чись карми пек пси, ды арсян истя, что минек Саша марто чинь прядовомсто пильне пряно как кармить якстереть, но ялатеке оймесь минек моры. Ялгат, те аволь васенце минек видео, минь седе тов поладтано тевенек. Да, ялгат, видьстэ меремс, те ульнесь ансяк минек васенце истямо кортамо. Ванодо весе видеотне эрий кель контактсо, конась ули истямо куро. Ды течинь чистэ кармить эштё ламо видеот, учодо эрьва кодат кортамот, эрьва кодат ломанть марто и весе минек икеле. Оймседе минек марто. Оймседе мартонок, ялгат. Кортадо эрзянь кельсэ ды уледе шумбрат.